Oke, halo Sobat Otomotif, kembali lagi bersama kami, Raja Body Repair. Jadi ini adalah video hasil pengerjaan Mitsubishi Galant yang sebelumnya melakukan perbaikan cat full body di Raja Body Repair. Jadi, buat Sobat Otomotif yang ingin mobilnya seperti ini, langsung saja datang ke Raja Body Repair. Kami buka dari hari Senin hingga Sabtu, jam 8.00 hingga 16.30. Kami sudah siap menerima kendaraan Sobat Otomotif yang ingin melakukan perbaikan di Raja Body Repair. Oke, langsung saja perbaiki mobil Anda hanya di Raja Body Repair.